Anfin, lété viv, koi. Ouais. É apré, ou koné, la 18 an, kan la tèt la fini lontan, koméla, i koné koi i vé dir le, koman i apèl sa ? Laz ingra. Ouais. Mé lontan, i konésé pa sa. Anou mèm, nou la zamé konèt kosa i vé dir laz ingra. Ou doi konprann, ouais, ou koné laz ingra, mé nou té koné pa. Sé vréman 2 an, zot lété ranfèrmé, alor ? Lété ranfèrmé. Ranfèrmé, zot la pa sorti. Mé kan sa ou la konèt, bin, vi ke se périod de vi lété pa tro agréab, aparaman, kan ou la pasé dan la vi aktiv, ou la sorti dan sé zékol-la, koman lété ? Kan moin la sorti de la vi aktiv, konm mi di aou bien, nou té shé lé sèr, in, la, nou té shé lé sèr Kolimason a Sin-Lé, atèr la. É apré, la tir in pé, la anvoy dan le Bèlmèn. Ouais. Bèlmèn Sin-Pol, kan la komans, anfin, mi di aou, konm la, laz ingra, lontan nou té koné pa. Donk, kan la tèt té komans in pé tourné, lé sèr rokomans. Nou té sèr Kolimason. Ou té Kolimason, ou la parti Bèlmèn. La anvoy anou laba Bèlmèn, té vien ouvèr la kominoté, té mank in pé d'zanfan. Alor la tir in pé isi, la anvoy laba. Ma parti Bèlmèn. Bèlmèn la grandi konmsa, viv in pé, le siklone 48, tousa, moin té laò, nou la pas la mizèr di monn. Ouais. Apré, kan moin lavé 18 an, la tèt devoir té komans tourné san konprann koi i vé dir. La ranvoy amoin avèk mon balo dan sharèt, la ranvoy amoin shé lé sèr Kolimason. Parske an se tan-la, lé sèr Kolimason é lé sèr Bèlmèn Sin-Pol, i fézé in pé konmsa parske la kominoté Bèlmèn té vien ouvèr. É lavé poin zanfan. Alor, té anvoy in pé zanfan Kolimason, Bèlmèn Sin-Pol. Donk, ou la fé lalé-rotour ant lé dé, alor ? La fé lalé-rotour. Mé apré, konm mi di aou, kan laz de rézon té fé, san konprann, la rodonn amoin mon balo si ma tèt, la anvoy amoin Kolimason. É de Kolimason, moin la mont a pié ziska La Chaloupe pou alé shé ma fami. Ah, dakor. Voilà koman sa la pasé. É kan ou la arivé shé out fami, koman lété ? Bin, shé ma fami, moin, sa, moin épi momon ni papa, moin lavé in sèr, té lé pli vièy ke nou, la parti laba. É apré, moin la parti travay partou. Sin-Lé, shé doktèr, shé... Mon dèrnié travay ke moin la fé, la pa an se moman, na 2, 3 an de sa. Ma travay 20 an shé in doktèr, isi a La Saline. 20 an. Kan li la parti, li la vann la mézon, mé li té sa rotrèt, in, li té déza an rotrèt kan li la ouvèr isi La Saline. Mé apré sa, li la parti, madam, an Frans, bin, li la vann tout sak li lavé isi, é dopi, bin voilà. Dopi, out vi la arété, koi. La arété, mé moin néna, moin lavé kat zanfan. Moin néna dé lé mor. I rès amoin dé. An se moman, moin lé granmèr de sis arièr ti zanfan. Moin néna kat ti zanfan. Moin néna in fis é ma fiy lé la. É mé dé dèrnié zanfan lé mor. É ou abit toujour, ou abit La Saline mèm ? Oui, toujour. É ou la vi La Saline évolié in pé ? Ah, bin oui. Koman ou la vi son évolision la, ou ? Ma foi. Poukoi ? Le shanjman, tousa par rapor avan, par rapor mintnan. Bin oui, la bokou shanjé. É pi mintnan, néna dé bèl mézon, néna isi, néna laba, lontan, navé pa tousa, Ah ouais. Voilà. É kan ou té malad, lontan, koman té fé ? Kan ou té fine kit lé sèr laba ? Bin, an se tan-la. Èske lavé dé médsin toujour isi anlèr ou èske laba ? Èske té falé alé a Sin-Pol konm tout la bann ? Ah bin oui, a Sin-Pol. Alor, lavé lé ti zanfan, i falé amenn Sin-Pol pou alé la pezé. Si ou lavé bezoin alé doktèr, tousa, doktèr. Mi rapèl in foi, ma fiy ankor la, in. Ma fiy, mintnan, lé marié, na zanfan é ti zanfan. La Saline isi, lavé poin doktèr. I falé alé Sin-Pol. An se tan-la, koi, pa si mi pé nonm... Ba, si, si lé pankor mor, oui. Si lé fini mor, oui. Ou rapèl pa. Bin, atann, in, parl pa dan la, in, doktèr Pota dan se tan-la. Oui. Alor, i falé amenn lé zanfan a Sin-Pol. Mésyé, konm mi di aou bien, ma fiy na 50 an, lé ankor la. An se tan-la, i falé pran le kar pou désann Sin-Pol. Sété trè difisil. Ariv anba, konm i di, navé in sèl doktèr. É nou, bann ti kréol, in, té fé pas anou touzour dèrnié. Le mésyé i ariv avèk sé, touzour promié. Moin lavé ma fiy té antrinn mor dan mon bra. Moin la pa vi doktèr, moin. Mi koné pa si ou la koni la farmasi. Mi rapèl pi tro koman i apèl sèt farmasi-la. Dizon in farmasi, alor. Farmasi. Kan moin la ariv dovan la farmasi, moin la rantré. Moin la di ali konmsa, dopi gran matin, moin lé shé doktèr. Moin la pa gingn in tour. Rogard mon zanfan. Antrinn mor dan mon bra avèk in mal o vant. Li la donn amoin in médikaman. Mi koné pa koman i apèl ankor zordi, mi poura pa dir aou. In ti sashé de médikaman. An se tan-la, lété la mizèr. Mé i falé pran, koman i apèl sa ? In ti poud ke li lavé donn amoin, mèt dan in ti pé dolo. An se tan-la, té apèl pa dolo. Lo distilé, la, lo... Lo distilé, ouais. In ti boutèy vèr dedan, konmsa. Té gingn pa in bonpé, sa. Falé pran in ti pé la poud la, mèt dan in ti pé dolo, donn mon zanfan pou boir. É ziska zordi, èl lé ankor la. Mé si se farmasien-la lavé pa di amoin sa, pétèt zordi mon zanfan noré pa 50 an dovan moin. Lontan té la mizèr, mésyé. La mizèr. É poin doktèr konm koméla dan lé kat koin d'shemin. Lontan lavé in sèl. Kan ou té désann Sin-Pol pou gingn in tour, ou atann dopi gran matin pou gingn in tour aswar. Voilà la vi lontan. Bin voilà, bin mi remèrsi aou. Sé tou ?